everyone. Today we are going to learn about different instruments. Alright, let's begin. Djembe, 非洲鼓，非洲鼓， Chinese drum, 中国鼓，中国鼓， drum kit, 架子鼓，架子鼓， guitar, 吉他，吉他， bass guitar, 低音吉他，低音吉他， double bass guitar, 双低音吉他，双低音吉他， electric guitar, 电吉他，电吉他， violin, 小提琴，小提琴， viola, 中提琴，中提琴， banjo, 班卓琴，班卓琴， mandolin, 曼陀林，曼陀林， harp, 竖琴，竖琴， piano, 钢琴，钢琴， keyboard, 键盘，键盘， marimba, 马林巴，马林巴， clarinet, 单簧管，单簧管， flute, 长笛，长笛， trombone, 长号，长号， saxophone, 萨克斯管，萨克斯管， trumpet, 喇叭，喇叭， French horn, 法国号，法国号， tuba, 大号，大号， bagpipe, 风笛，风笛， horn, 牛角号，牛角号， harmonica, 口琴，口琴， mbira, 姆比拉，姆比拉， maracas, 马拉卡斯，马拉卡斯， tambourine, 手鼓，手鼓， gong, 锣， triangle instrument. 三角铁，三角铁。 This is the end of our class. If you are interested in learning more with us, you can hit the like button, comment and subscribe. See you next time.